Ӕрыдоны районы фос дарыны хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕндзысты. Уый тыххӕй 4000 гектары зӕхх адих кодтой дӕскуыстуатыл. Абон уый фехъусын кодта нӕ республикӕйы хицауады фыццаг хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег фермертӕ ӕмӕ уацхӕсджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй инвентаризацийы мгъуыдмӕ рабӕрӕг кодтой цалдӕр уӕгъд зӕххы гӕбазы. Цӕмӕй сыл фермертӕ кусын райдайой, уый тыххӕй сӕ хъуыд конкурсы архайын. Уымӕй дарддӕр ма зӕххӕй куыд спайда кӕндзысты, уый тыххӕй пълан бацӕттӕ кӕнын. Сӕйраг домӕн уыд хъӕууон хӕдзарады куыстгӕнӕг амалхъом адӕм, цӕмӕй хъуамӕ хъалонтӕ фидой ӕмӕ адӕмӕн куысты бынӕттӕ скӕной. Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй бирӕ куыстуӕттӕн сӕ бон хъалонтӕ фидын нӕу. Уый тыххӕй районы бюджет фенӕхай фӕндзай милуан сомӕй. Сарӕзтам инвестиционон проекттӕ, кӕцытӕм сӕ ныфс бахастой абоны цы куыст бынӕттӕ федтатам, уыцы дӕс куысты бынат. Цы гӕххӕтт ӕрбарвыстой къамисмӕ, уыцы гӕххӕттӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ саразой куысты бынӕттӕ нӕ районы, стӕй зӕххӕй раст пайда кӕной ӕмӕ цы хъалонтӕ ӕмбӕлой, уыдон иуылдӕр районы бюджетмӕ куыд фидой, уыцы дыууӕ фарстамӕ кӕсдзыстӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыцы зӕхх дзӕгъӕлы нӕ лӕудзӕнис, фӕлӕ районы ӕмӕ адӕмы пайдайӕн.